Kadom nilimen sano erongpi non nili kidola ke lapu APHLC along General Secretary lapen anparta Forum for Hills Autonomous State Movement po along sitami alang like General Secretary lo aprang si nang liphan kadom pa jero kadom so sangho nang liphan jasmet karju kangtung athe bangkela hello nang litum APHLC anparta Forum for Hills Autonomous State po along nangli GS mate General Secretary arpus nangli dengdon bomlo tade nangli labang so General Secretary arpu ke dengdon alam thekupi aprang si ke nangli tom dak nili long nang ka humri thekapot nangli tom phana ke rupi perfect lo TK News de choro lo lapen TK News kelang arat ke doana phanstame nili khai ka chesong mate article 244A aka chesong aputhak nangli tom doana phanta nili hin pan kardom pa jelo kardom ahok lo nili tom karbiang long ke ho district nanglong lo pupan ilitum karbiang long ke autonomous council mate sik sidul area ke sik sidul lo aso dim si autonomous council ilitum dolo aso autonomous council pensi ilitum karbiang long ke development akam anat non education anat non pindeng sumpon anat non lapen longri long panot laso council pensi celang bom lo apot si sik sidul mate autonomous council chorpot mane kilang damun kapile damun development positame lapen education positame lapen pindeng sompot lapen longle sitame to protect un pamimedat asonsi do athe lapwan ajakong abedat lapula apo si afan tame komik ha council long apo si halabang su hupen tame litum ipu pusar tumben sitame lake chelang idordi pusi emprek kang timnangi pusi halasut penang chesong bom lo litum purkimo long litum thekdam long je aprang si nang che song lage KNV ta ho KPF ta ho emprek perman athe halas uhutame council penjot ke thangnat mane ka chelang un development ki piun lopuson ka vesi alang litum tame nang che song lo we pick bunang pen bon tame hala bang so ka che song tame paragraph lo la sonak taxi aku ilitum politically pen tame che song lo lage ASDC ahut lo 1995 pene aprang man ASDC ke dolo stame 1995 to 2001 malom ke alang litum total mane karbiang long autonomous council setabe majority lo high up al latum government latum chari lo to phang stame article 244A abang halos tame un edalo alang litum chesong pen emprek kang tim nangji pu chesong pen alang litum talks Assam government lapen central government setabe halbang so talks ke hang ho sitame alang litum apana bangke department sinang pilo department nang pipen si piniar ni hala so department do bomla lapan si celang bomlo kesuman PWD bu sitame dolol son si department nang bat ulo 30 department long tulo lapuson si sitame pan department le long si thoi phak sitame ilitum karbiang long ke aching thur thekdam long lela bang Mumbai ta ho Kolkata ta ho Delhi ta ho Guwahati ta ho then madak litum madung hat Dimapur lapusona development bangke ilitum ununde dalo apot si ili karbi atum tame lapendak inglong asu atum si tame karbiang long east west lapen di mahasau gedo tame bangateng si ilitum ta mane kelong dun kangtung nyang litalo ni litalo pa karbiang long arat pucat kelilo kaprek entire mane pirte mune tum equal si mane keplang ki phi kangtung lapusan lah masih halas hutame article 244A bangke chuni ge dalo apot si department ba ndo kok lo tame development anara bangke ban le damun e dalo non pinier nian tame litum theklong lo litum ke non ke 5G si suli bom lo setame kisumana dim ke 5G gali network on dawe lapen towers tame no boson si kawe kahino dopik tower pitek the tame dopik apot si aku hemprek nangi pusi department ng lok tame ilitum chelangi dorde pusi council pen aku hemprek nangi pusi aku ilitum asong japo tum ala bangso hu chesong tulo lage UPDS movement ulhade api alang litum 2001 SDC dat pen ge alang SDC department one dat pen apia bangke dramatic SDC apor hut hala suhut alang litum ala non ilitum
kam claim repet la article 244 pachun nang pu ka hai XCEM lo aka hai sir Johnson Bay alang lige labang solam chetong lo tenang than pik pik ja ASDC of movement ko son si hala suhud mane ke fail det lo mahalam nang thano experience ili tum Charlie lo nai alang ilong san san teme kisuman ke dam tang alam ko pipo sige chok che det ma mai lo hapen itum non chepa keng kon tulong po chok lo hamasi emprekang tim bang nangi ko sia ko hele kaman pen chesong tulo la pen hala suhud movement claim lo dak 2011 aning kan dak di fu kasai stadium dak si mana mas relibi lo karbiang long east west karbi ko dak dak rong sige doma asam angkang hala su chingrum pet nangi chesong pak nangi ko si hala su dak kasai stadium long bipon lo lapen hala su ke ni lege silong charle bomlang don bosco long ama sini lida vacation ke long hala su chutti ke long ama hem chewang ko mat lo pher ban ama anap sikewang nili hala su mane shortcut pukar benglong pan athya dak Riboy district long do Riboy district pan pukar benglong aje clock ateng lo pasya dak Sulia village pukar biarong do pukar benglong pan kar Sulia village pan nang parlo plotang de itum kar bianglong nang lepo laru puarong do hasorong da nili puri dam lo dupik lapan backward pick hasorong da tawar ave me lang ave lapason lah amasi labang so a movement 2011 la so master leader ka padui pu council pen si hala dak mane karbi arong mane bas toilo akit joy pen si mane rat cheto bak ning pu si bas toilo bas long moni da mang chethablo hala sut nili ta heme chewa puri tet amat dak si ada prang bane penabadap si dami kami non advance bale nai pulo silong ko hadi te penadap la so bas ke dampo apo sini aju hadak sang nam nangji lalu pulo tang ni adap bas pudun po ka silong ma sini adap prang ke bang si so bas ke catch duni pu ke pai be dam pudun de te so dak to war hadi harlong attack si ke bang na lapuson amasi nilida hem chewang ai kang tung lo location lo amasi chewang lo amat dak la la pher pu bazar lo dake nipalia khai dupik dak bangke amasi ang samapor December balom lomon suhut amasi pas bang do lo nang le lo itum chethek long lo basna amahala suhut aju je dak bangke karbeng long bahasa ini lige lahai chini unde Charlie Bob amasi munit dopik nili ada ka bazar long ke lihut hari munit dopik amat la pher long amat pe posilan munit lopo ke bas bangi humbe amasi nala nang litinga dami po nili hem je dami di fu po tiket nang bitap ya tiket pipe basa ke joy po amasi nili ta mangu hak lo ko pipo lo po mana hason son di fu long hason si hempre ka perman UPDS papa pen kachesong aposi basa bangi ke joy dun tami lah kada bang muni dopik amasi toh chalo neta tangka ve yat lo Charlie Bomb hut ke student life apot masih ake joy long lo kene ku pai lo pulun neta akachimat ha la pula amat jopang thang la so ba sing hong nang det lo itu IB da pull lo munit do ba mane munit do tip lo mek jang thai ve lo amat la so bas adap ko hongi phana bang ke ku bujilang nijur ko bhai ni do inut amasi halabang so hut ajo la dukan umla phero long dukan do lo lai dukan kisuman barak teta root bangke itu aphelang na san lo la pera check ta son si mecho thor si mane adaban ka hong ilo RA mas ekdom ichulongan ta mane chamset hala suhut amasi adab mang thiang lo ake danam nang po gari ke start por bangke muni da bangke ekdom abisi do thiblo amot driver bang da ne ke bekon pe pukak lo munit ke ong lo amasi hala su ni lima thalo khaya sentiment la pen hempreka sentiment ili karbi etum an wa bostu bang ni hala su chini lo amasi angke hala daka organizer atum kadu ko we bang ke damnang pu bom lo driver bang bang hai da the risk salam do ko tawar na ino la pu ke bang ji apasi driver bang ke vega he pu an ke hala dak karbi tum bang ke kisuman ke karbi long wang wepin atum tadu karbiang long mang wepin atum tadu angke non ke akijoy sige bang long di pu rong su pie lo la pula amasi driver bang
wega he dat lo amat hala tom bang driver phan si phelok lo nang ni tom hana ke joy putong di phu nang pon mo ma lapula yo ama si driver phan ke sap lo tom bang driver ke sap ki tur lapsan si ni thek long na la so amat hala ni lijur po bang ta chasma je thon chok mahala bang ta joy lo komali nang tom po laphan ta kiri lo la tom pilor nang kharap do nahi po lapujo masih kaya sentimen kace song bolo tadi dakpen masih mana ili tom karbi tum long ke avi long masih doko labang nili buji pamelo so chini pamelo nang liga mane halaso hot pensi khe apartment hemprek apartment kache song oka vibang halaso hot pensi nang li okar lo nang kilut la kalang lo ahok lo masih jene tene pupu aku hala organizer tamang pupu difu la dak kaya dak difu long kaya sa tama pupu che konteks si aka preka bas nang toy tu pong to phan pon si lang so bas ke wang long ong ke niliga background rang lo pen choi kitab ka do so sing jing ho si wang la wang long ke bas ke dak difu nang la nang paliu ne da lo ho dak recreation park malama si sang nang lo keng ben lok lo so dak no me back card dik pen jat pen ke tak ne ko munit ke ong pini ba ko son no pure thelo ma pon si chemat hale ma si jene tene keng ben dam lo puta pulam ding nilge lam ding road si do pot lam ding road chana ma keng ben lok lo penangan ke ho e bengan si auto da gelong la pula ha ama se hala so movement ahut la puan mane monitom hemprak farman ka chesong punili chinilo same hala so chesong si tame mane langdam thu et long government atom pana kire di government atom lana kire je article 244 a bang na pachok piji gali si package nang piturong lapula pachok lo hala so ka chisong da upere da achievement lo la pensong japu kedwan hala bang so ka chisong atom manta nili ning chin sam lo la pen alang litu mpan tame non ni tu machisong lo da nak carap dun tunai pusin ni aku nang litu non chetong tu lokpot juning ri pon tu lo la pen phi aku litum thek dun tulong lo je ni lige aku movement claim klela amasi political party lut chok lo kilu dun cheng la bang ke BJP long si lut dun lo BJP dum da hemprek hang wa masih masih lut dun lo api ana bang ke mane pana jur thek long le da non ilitum ke claim of movement hadi la sona bang thek long le da ba halak papa hud ba ESDC tu ahud movement hemprek hang thim nang pu la pana jur bang thek dun long le da ka song binong pu bang hadi masih pusi methang kam je claim bom lo amat Telangana hemprek long hud aku jakas movement nang klang tu lo lage kado da chini lo ala bang so jakas movement hota kelong nang ji hemprek ponsi dulu nili a news pugalang dona tengke me piglo chorodon piglo nili hasut Facebook long pipine la thek long ban dai dik ni song dun thek thesi dame alang tu ma song mane ni pharma na che song ni somar phan che song lo aposi rap dun thek the ni dun thek the pusi tame hadi jakong pidun thek the sabe ningkang sam dun jola pula ha amat la sa bangke la so ka che song da mane jut kok lo ale thang da beda lapson si thek nam lo malap supota ningduk lo itum halo so jakas movement hota itu news long da thek long lo je blockage ka kuri kithi ke jang lai kado be bit dolap lo chethan si ne la posi hala da jut kok lo la pen aku song thok dum da che song tu lo ka ke PLT pen chang lo ka la ne kado ka ve che song tu lo alang litum tame ame thang phan le ka che song lo bugali mon tame nang li pen nili karbiang long ke do ara phan si che song lo karbi nang li phan nili phan kado ve phan si che song lo pen alang litum che song lo aku government atum bang alang litum pan ka che song bret kupi akar ilo kupi lo latum ani yang ka bolo hala article 244 ya farman lo amat la tame non kedam tang surin reng ko rai sian ingkan alang litum agreement chetok lo bon tame ada kado ve agreement chetok bang mesen lo la pan alang litum la pan ke man thega potame la song japi itu man tame nilin penak ke rupi lo ningkang sama kordom cepat jir lo bon tame article 244 ia bang ka vedali lo langso pot si nitum kedam tang aningkan mana nitum kisuman jil pojir pitum cingrum si mana kopi organization mate political party pensi mana best labang so mostu kache song cepelong ipo pula masih research cikuri lo amat
Meghalaya history long nam jilo but Meghalaya history long amang ke 1960 ningkan APHLC atum seng lo Meghalaya atum abang ke Assam sarkar long sidodun state ke leader lang asut amat alang itum jahang lo APHLC pen all party chingrup pat lo halada Khasi student union atum dolo Garo student union atum dolo so se kaprek organization tum song no lo pen Karbi song japu tum ta halasu song no lo isiwet lo talks ki dun no bangke raidang ti karlitang ni alang ni ta dunik lo hala kitab lo mata do apot si na pen chuni tum raidang ti so polong no chetong namik kabar inti po alang ni long chetam alang ni tame alang ni hai makesar ka song em pre ka putak PHLC hud kopi ko son ma pulai na peklang dun nang than dun la son la ama si halasu abos tu bang si kenang pun tu bosi che thek nam long la athe hala all party chingrom pet pen si la tum seng lo la pen che song lo la pen break article 2448 la tum long lok lo abat isia confusion no kok lo hala suhut mane governor ta mane koson la state within state lo mati di ama si chief minister rule ko pilo cabinet kisuman minister rule ko pilo lai dolo ama si bang Meghalaya sir APHLC hala suhut puni hut bang central lam lo talks dolo chingki chingwai lo article 3 aron na teng ben separate state long to log lo lasi no nilitum asong APHLC tame hala so si litum kang thum da la pe nitum ning the je hala so teng yong si tum che song lo lo dang te litum hempre ke long ji athe litum kelong je right da ko ka bang hala su hut nang tok pi lo 1969 22nd amendment hut masih litum chesong nang po joy ke kali lo chesong nang po the chesong che che ja da chun che kam le choklem pusita sok le chui pusita me chepa kosto che chulong le mate na son tho si hem break ta me chesong chat lo lo nang te itum long ji la pula ha social media la pen penang anapora hot karjulong la pen kethek long alam nangli phan la pen nangli tuma phan nangkipu la tumke hemprek aphan kachesong la pen hemprek ke wan thekja tumkali la tumke akemang la tumke tangka poisa phanchot pose penang am social media long kaprek tum pache takpon seta me non nangli kache than pona teng pen nangli lam the pena teng pulo tang te nangli ke khelong ria phan happen hemprek kang thim ke palong ja phan article 244A kapachun ja phan si nangli akemang laso joini si nanglia bangke ke damtang ke cheng si nangli political party anat kiludun cheng ahut seta me nangli ke article 244A mate hemprek kache songja phan si nangli ke kiludun lo seta me haladak abang halaso party bangke hemprek hang he dera joini si nangli haladak pen wa ek juilo hemprek hang he pupe hang hala tum seta me mane chesong tip ayat bangali by heart die hard do or die ayat bangali la pula ha pangkre we puason lo stame non churu thuing tung mane non alang litum juga damtang litum media long tame thek long lo social media long non litum MP aka hai sar umur sing tiso stame hadap parliament long ningje dun lo posi tum churu nang ji kemesana kamana bang ke itum khaya pan isi ni farman sing ningje dun lo mate nang li farman sing ningje dun lo ada di masih choro nang ji la pendak Guwahati Dispur assembly along sita me nondang itu bahini MLA Hauraghat MLA la pendifu MLA tum ta ningje dun lo la tum jot pokali even Akhil Gogoi ta me ningje mati di la pen hala su chief minister remark ta me o aposi ili tum non kache song bang sab su yurun chat bolotang de mane kelong ji bang a chance do la pen ako nili mathalo lapan haprang BJP do bomota nili munthi je BJP itu mta Congress itu mason mana isi history ka create kang tung tar mane Telangana tame Congress government nom si hemprek epi lason thak piniar ni Telangana koma sarkar pensi hemprek long lo pote Congress lapan hasut ke Manmohan Singh prime minister halo so si pilo lason thak si Karbi Anglong yong si hemprek yang pidat pulau tang demo esomar isu ke Karbi Anglong ke komalo hemprek nang pipote BJP sarkar jo laso
BJP sarkar rom dala so bang history ka create kang tung dadu nili jungjung amat hadam bangke kisuman a leader Dakar Benglong na kahumri ako sita me nili cingki jethanu nong lahai lambang hedi tuai phaks na me itumbang asapso Dakar Benglong kenangji tumbang cepajudun chat pulotang de longlok gila atu ton tangte nali tum non APHLC nali tum kemanga bangke handbrake lapen article 244A sila me pacun vekpo lapula hadi kalang lo nangli kupia confidence dolo nangli tum mane non kedam tangkar biang long arlu ke kaprek political party klang piglo lapen organization penceng lok asot kaprek a party da dok piglo hala lang litum sita me lapuson si chesong bom lo lapuson si dharna ta me do bom lo lapuson si handbrake ke hangji po tum ke dok piglo lapen lamchak ta chipia tum dok piglo sita me pinier nian sita me anutina party tum sita me pacun thek thelang tate nangli tum non het jong nangli tum akimi poson lo nangli tum APHLC tum pen nangli tum kupia confidence nangli tum ratapan paklai je lala mohet ni lining jelo madidi Meghalaya long kame isi common platform APHLC si hala sud bonai lo chisong lo long lo asan no nitum kar benglong se tame congress atum ta hemprek hangbom se tame alang tu ma party dat sika lapen BJP atum tame hangbom alang nitum ma party dat sika kaduk kawe rat a political party pangrum ponpe lapen ASDC tum tame aprang man ta hangbom lo non ta hangbom la non ke tum claim rapet lo sang thak se kaprek political party tum ta hang piglo tame single isiver a political party pen ke hang jot ke long namdi la bangai ni tum chini lo athe ilitum hemprek ke chapolong ipulotang te eklaivet dunangji aku all party hills leaders conference ke damtang dala son lo Meghalaya long ta lapen non nili tum ta hala sorting sidam lo apot si ininge theklong je aku kelong ji right adoko lapen sarkar tum ta nangki PG arondo lapul ha lasi ining bangke kethedo long vekji itum yong si ining si pet pen chesong lo pelotang dak party ji bupe dan nangji dhorom ji bupe dan nangji lapen jati tum ji bupe dan nai karbiang long ning si vet party bang cek paceklem vet na setame hemprek pu alama long bangke mate article 244A pu alama long bangke daga bangke nang li party da ceteng ni bub nangji nang li dhorom da ceteng ni bub nangji nang li khai da ceteng ni bub nang tanong te lapul ha basi dak itum eklai vet karbiang long east west di mahasaw yong si dulu ce song lu pelotang te lake chok deji lasi non itum APHLC lapen non la forum for hills autonomous state movement ke eklai vet kepadui pansi bori pon bom cingki cetan bom patumi nilitum dharna do bom mahuta article 244A autonomous council atum resolution deng pen legal process kurinangji pusinitum dharna dolo lapen dharna do pen alang litum autonomous council governing body secretary itum nitum along dharna long an wangsi nitum memorandum nang deng pon lo lapen alang litum principal secretary along hodai dam lo principal secretary bang agai sar Dr. Tuliram rong hang phan pini forward lo asi Dr. Tuliram rong sar yong si council chingni lo pelotang de la nitum memorandum alang li langpo lapen alang li labang so resolution isi meeting mate session cepo pas men lang so proposal bang state government apan nang pi paprap bijin pusante tum ning arong parji apa ni tum hala so memorandum long tala son si tok lo je ceklu jon angbong akai sar Dr. Tuliram rong hang lapen alang li team apan governing body atum nitum forum for hills autonomous state movement atum apan nang hang pen je nang chingwai ji ma po nitum alang so memorandum long ta tok pon lapen nang chingwai pusante nitum anso si ning arong parji ba ko RDPP det pelotang de ilitum ke emprek fansi ka chisong nang japot chisong nang kokpo tapul ha athe non pini ni lido joy pelotang te penap ke nesomar sungpo an cholong le dat po ne yong se non cepat duk pelotang te nesomar penap an cholong po apot si karbiang long arat non dojoy pelotang te elitum ajutang jubat elam eki elong le phelang ke moi somar kai ke kisung do kokpo tapi ni nang lijong si wang pen lebang so a forum andar wang pen nang lijong si nang chesong dun pelotang te nang li pini ka chesong nang li vi nang li ang i ka cepat du ke cholong le ki junong le la ka do ko ka cepat du ka le ke
nang somar nang susi long po long le phelang che protect long po elam iki ka do we chara kom long po na lo la si all party hills leaders conference ke lahilo ke mang jenon khai pupe party pupe dhorom pupe kapang room athe BJP tame la singenang ji article 2448 congress tame la singenang ji nang li tame la singenang ji nili tame la singenang ji apot etum lahaya differences abang ke hem chetanga ngena hem cetekang enak etum article 244A pelotang te wang tak na pen nitum congressman ke lason si chesong ji nitum BJP ban ke lason si chesong ji lapu bang we dara laso forum long chingwai na congress BJP APHLC ASDC ko do de komerli pini ban ke lason lo pelotang de chekroi sarna claim na long ta long lok la la ase nitum cepa bihek man si long chesong bon lo la pan tuning ripon lo la pan aku article 244A mate hemprek farman si mane chorai dalo ni to ma committee ke doan tame ni to contract tame claim clear dalo business ta claim clear dalo la poson si sakuri tame claim clear dalo si lap so pachun vek nang ji pusi ni to mage mathadam ben song bon bom lo nalitum non Forum for Hills Autonomous State a movement nalitum kang pupan along bangke song ko an lapen party ko an sinalitum baching rupi nona bangke atumi ana bangke crazy bak le rok lo lapen ning thelo ke wangjier ni mane kapre ka song otum ta wangji pu athe hala so song otum ta las helo ke nangi ke article 244A aposi jai gathar keja APHLC lapen non Karbi Anglong mate India long kang tangkring political party pelotang te BJP lapen Congress atum la kethom political party to manali tumalong nandun dela non amat ke nang dun delang setame la tum ke manga bang ke mane congress tan la lo article 244 implement nang ji BJP ta la hello apot la to bang ke non la jia ka thara son nang ko oppose dun pu bang ke ave tangde jai kathar ke japon APHLC tom jongsi nali tumalong nang pauk donji pulo tangte nali tum accept pon jima accept la bang ke hemprek along ke hang along bang ke ni tum ke accept mane athe accept nang ko gi athe all party pulo kam ate di all party pulo te meghalaya long da congress um da dolo BJP ro dolo kaprek various social organizations la political party ta dora petlo isi vetlo la si alang li tum sitame hangra penang pulo tang te ni te most welcome lo most welcome lo rata tum isi kamang hudo latum ke pijo pen mo BJP si dunrup jipu penangan social media long sitame kapacetak do lasila bangsa puthak klardak pen thanjima okay mo pen ni li polo mate BJP tum yong si amut chadong prat hemprek ke hang chesong dut polo tang te dun jui ni ke BJP tanona son yong si BJP tum hemprek ke hang si pangdai te BJP upalo congress le non government nang ruling pusi tame congress am ta amut chadong prat si hemprek ke hang polo tang te ni li congress dun jui bon tame lason kalitet ke mate polo tang te lage manghudam nong ne lage bang nang ke langun e amuka hemprek man den na tang ho success den nang tang ho anu ka pre kali just lage jia kathar lapan alang li phi gi do na tum si lang so lam ni ye chok ni ku che thek long mati social media long ta apula si la so bang ke ning duk lo je khai parman alang li tum parman sin li tum che song pilo mate de alang lum ta kar belang ta hemprek nang ji to ni tum si chok che da lo pulo tang to nang ja pon ha na ha ngon nang tum sop ka do go ya song pang rum tha ni tum ta bang po la la tame non ke alang li tum bang la son bang ma tharam de da si la son ma tha thei bulo de la ke ale wilu la si ning si vet ining na cheber thek nangi nelam si kroi chot nang hi pu ke la ke ko pulo alang li ja ka thar ke chu social media long si ke thek long je munit ke innovate leadership alam je arju chot nang hi pu bo la ke mesen tik nang ja por bang mesen ji ta hinu dak nang ja hu bang ke la ke hala ameka we keja ameka we bang ameka we phan keja pon son di hala keja bang da meka we aphigin bang da ameka we keja bang huli keja aphigin bang da huli keja son man that plote go pulo la si la bang chokche si innovate alam si karjunai pu bang la ke chokche la si the nang lita chini mu arnam kali mati te arnam son de chok hai you can believe to one god innovate arnam phan nang kroi de chok stame dia ka thar nam kali mati ko son si alang lam le karju po la pula nangli tum APHLC a party
atum pen kedam tang ahut jai kathar APHLC atum aphan kipudun jai kathar APHLC atum ke chesong lo pulutang te diphorong supi ba karbyang long si chesong chote tipo lasi hempre ka pharman mate article 244A ka pachun ji pulutang te diphuarong supi chesong chot ke long le dilhi arong supi along ason chesong dam de pulutang te long le pasikipu sitame patumia pora hudason nangli tum sitame ka chesong labangso diphuarong supi along si chesong chot si halabangso nangli hin pen ko PC klardak alam the pachini je ek number bangala lo je mohat nili pulo madidi je ni to mabanga che songa bangke dak council pen a resolution nangji cebong hepin pen sakai sar dr tulam rohang pandame ni to ming samjin ben si cingkipon po je la so resolution dengot lapen cepa pas not hadak pothai not tame je kathar tum aka che songa bangala son kalida kang ton kang thi pina de kang ton kang thi ame phige kai dang ho pene la son si claim wrong la si that is not the way de government atom han ke kachuning ri kachuning lat lam dok lam thu ban si cho hang dun nang ji je hemprek ka bostu bang ke nang lima thanon si as an example le kapang baralam nang yong si nang ning ke dok ar so phan long nang ji pulote nang api opo phan ing ton rong ing check rong pulot thang ke kupula longi ma anang li ning che dok ar so do nang li yong si nang li ong nang li ni phang ton rong pulot thang de kupula la ga de asubi yi longi ali bang nang ke plung si pinier ni nang ki ri si popraji la son thot si la tum ke clear asi la son e chok che yong si sarkar tum itu maka cesong itu makar iyong si nang pacun pinangi plong te alang lito ngapan bangke kacuning ri kacuning lak lam dok lam thu ben lapan kisman ke aning hadi cho hai ke kai namun ji pa mane mir pen yo pinek mapla pen kar choda la pusan si claim nang ji ase alang lito manga dak hang jo lo hok lo la sona hang jo de chok setame aron ben si hang nang ji atumi ne tum ke dolo ne tum jok mandang tonte ke सरकार फानिंग तोंते अथे सरकार itu mana PG सरकार nang lima thanon ili ong lo ili ni lo de hempre ka bangala ke itum a girlfriend lo itu meninge dok ar lo so lo pulodang de halo so ininge dok ar lo so phan ke long e phang itung lam dok lam thu peneng tumi je song lo itum je song pen bang direct secretary itum si bang pen jo memorandum nang deng dun alang litum la sandoma abe asi kangton kang thi pen lo lasi kangton kang thi yong si a culture yong si itum kar beng long do bom plote karbi hian si lagi wirdet po lagi nang li nili phan nang ton po air juno nang pipo nili nang li phan air juno nang pipo pote ili tum hian nang bong si lagi wirrapet po la si la sona bang ke jia ka thar puchot kali lo aka prek jog muni no ta claim nang ne lam dok lam thu ben si jingki chathan po nai aron pen si process nang la si ni to maka che songa bang ke memorandum pilom ek number dak difu che songa bang ke council tum cek kroi labang soal lu itum nang ji lapan si dak che song chot lapan lang so lo yong si council tu kroi deadman cepo pas deadman dispuro pelotang hadak ni tum lidun fit po dispur pen yong si daily bothai plot pote daily lo itum lidun api su ding si dunji lang so bill a file api su ding si lidun ke dunji ate pressure pidun nang ko ki ka lang so a file api ki dun logot itum akaprek MLA jeneba dispur long ledam rock pelotang te dak MLA long tambe na pa support dunji phan prek akaprek MLA to man ditum chetong namji je ni to ma file son introduce ji je la so bangga nak to mang chekroi dun tu la pula la pen daily long le dam busi dame kaprek MP dong phan a file ke le loge secretary office ke le loge MP dong man ditum convince nami phan bori ching kidam ji jar ji ding kloi pan ditum kar beng long hem prek cha hak aposi non a file dang nang le lo introduce pon nak dum lok sabha raja sabha lo posi lang so introduce nak to mang chekroi dun nang ji pu ditum la so prang bang claim la bang po ke la lo dang da adak lang so bill ka introduce ho bangke la bangka do ko be ari nang short dep dun po nang theng dun po support nang che paklak dun di ke la lo ko te pass et po hem break long lo la pen la chot kali jitum advance ben si la bang so a district jong si nang people lo tang te la so structure je chip nalitum non ke bang jilang ko pipi ka chesong intang kring mate lapson atumi ke dam tang sonak tha ka chesong deng thu thulang ma nelitum forum hin pen ene verbally si chingwai la officially bang itum cha pass pe la itum bangala puson lo je autonomous council la pen government of Assam la pen government of India
alang litum yong si ilitum non peacefully ka song ban yong si mana talks do lapen paso a file labang nang proses pi legal process bang nang kurit pi pelotang se nitum peacefully pan si song pon bom po chun jetingan ke non patumin litum motor mas council long pilo je council atum tame resolution je passing che kroi je article 244 ke nitum hanta nang po tadi secretary penchang lo kadu ko we non ka hai sir dr tuliram program penchang lo kadu ko we langso abil labang mate a file labang goti leru pelotang te nitum agom loi ma didi aposi nitum guhati long da file ki lepen nitum da hada chief secretary long da me chetong nam tuji laban nitum hadak tame group dam se hadak tame dharna do dam tuji je prabjin ben labang so file bang assembly long mane place non introduce non an ge halo sut ka introduce dam assembly long kan introduce ta nitum hadak asiang tong man che song donji tame government yung si mana nitum pan thang respond ta nangan edat kulotang te nitum various activities nami nitum den konji democratic pen dampo bon tame democratic pen dampom ta sulile kulotang te kapre gawe tame mathanang kok po athe itum ta hemprekang thi menang kok gi mate nala Lalo choro piglo tiso sango nangli apor ave pinalong se tame nangli apor nang chipi dun pen ilitum chingki je thana long nangli klarda kalap the nang pachini dun apot si ilitum apor alam ta do kokopot si pining be mate no nilitum chingki je than ajai me ban kelapan si to ni kokpo si kado gawe karbeng long ara tum abang so a video nang kelang dun kachipaduk abang phula pa abang pia tum pan to an pan se tame nilhin pen kardom pajir pen si korbang thu pajir